tampi om ngaihsut pah lo. Sum tampi ping khak vo ci lai. Sum tampi ping khak vo. Tua pen ging sa deuh. Sum ciang a ngaihsut. Ka aw ha lo le aw. Khai le guai tuni in ah bangmah cimtak het lo hi napi hong in, note nong it nong ngaihnate hang un ah zi ding ta dingin hong tum hong sawm in, itna ngaihna thu le la tampi tak nong pulakna uh le innsung ka ngeina uh omna bangin ah hong kalsuanpih a, ka gatangte uh tawh ka tanu hong ngenin, na zukhumte uh hong puak a, na thu hoih na la hoihte uh le note kamsiam thusiamnate tawh nong kalsuanna etlawm tak le picing taka nong kalsuannate hang un, inntek pa ka sung panin ah angtang mahmah in ah lungdam mahmah hi ung. Ko tanu melmawl khat peuh note zi ding le note ta ding le note nu dingin hong itsak, hong deihsak, hong ngaihsak na hih manun inntek ka hihna uh tawh angtangin lungdam mahmah ung cih lungdamna thu hong pulak hi. Denin a kuan lam panin ah itna tawh inntek bangka sunga vai nong hawm khopnate uh, u sung nau sung panmun tawh ahi zongin, itna ngaihna tawh ahi zongin, vai nong hawm khop linglingnate uh, etlawm takin nong kuannate uh ka muh tak ciangin zong angtang ung. Bang hiam cih leh mun khatkhat, ahih kei leh mun khatkhat a tamzaw ci ni in ah, mun khatkhat a tamzawte ah mopi hi napi in mopi peuh a bang mel lo om in, tanu u le nau sanggam kicing mahmah napi in deih khol loh le kuan nop khol lohna munte cih khawng zong om in, ahi zongin tuate tawh ka tuat uh tak ciangin ah, kote tanu melmawl khat hi napi in, na ta ding uh, na zi ding uh, na nu ding uh hong deihsak taktak hi uh teh cih ka muhkhiat theih nadingun, innsung panmun bucing tak tawh, itna panmun bucing tak tawh ka bangka sung uah hong hawh in, hong tun hong khawl in, itna ngaihna thu tampi tak hong pulak na hih manun lungdamna thu kong ko ban uah, kote lam panin ah zong u sung nau sung ka kizopnate uh ahi zongin, innsung panin hih pen i ni ding hi ei, hih pen i pu ding hi ei, hih pen i gang ding hi ei, hih pen i u ding, hih pen i pa ding, i nau ding hi ei cih kitheih khop linglingna hong thupi ahih manin ah, inntek lam panin ah zong mel kilahna ci ni in ah, khat le khat mel kilahna in ah, introduce kimeisepna in ah hun neucik khat hong pan masa nuam ung. Tamu pen Pasian hehpihna tawh tamu le muli lian ah beh le phung u le nau sanggam kicing takin ah om sam napi in ka khualzinna tawm, ka tanau kawmna tawm lua ahih manin, tanah ci khat. A lei kian i mawk dia bang suak ke mawk. Mawk peuhmah. Pau Pu ka bang phawk khat dektak. Nian kei pen Pau Pu hong sa mawk. Thei sengseng kha ngei uh, Pau Pu ka bang ci mawk ina. Tuai man niang cin kei zong. Pawlkhat bel tuai man niang cia ka kawi nop zong om pian mawk ai. Kai le. Ke pai tang lahna khat le khat nei khawm leng U Thang in. Tuni monu cina Sasan, Sannu i pianna pa hehpihna tawh ka u Suan hong ding pak hen aw le Pastor Suan. Tun a nu hehpihna tawh mah hong ding hen aw, khut na beng vo le buai. Lungdam ei le, ina a nu le pa i khit tak ciang ina bangbang hi le it le ngaih amau tua teng lak kia in tua teng tawh kikhawl leng hoih innte cih innte bang ka sung vaihawmna tawh ka u Suan ina it le ngaih hong kaihkhopte sung pan theih ding le gen ding kilawm zaw deuh. A mian a gang cin hi na. A mian a gang a manlang mahmah ina maitang kilahna khat hong nei dingin ka u a sam i phot ding hi. Le, lungdam hang ei le, a masa pen pen na, hih tua Sannu te i pianna, a pu te pen, Pu Gun te, a Pu Mang, tuan pa, ya, Pu Mang, tu laitak Khalkha ten zong kum 30 bang a pha. Khalkha pan. Ka dua mel kei mai. Ka ciang ina, ya, ko unau 12 pha ina, 12 te sung pan tun giat dam lai, numei li le pasal li dam lai ina, te sung pan ina pai thei ya, tanupi pau, Pa Ning Khan Zam, ko yau ma le. Ka ciang ina, a nihna ya ko Cing Kuak te, ya, Hang Kha maw, ina tong ding le, amau pai teng, a tanute zong, Sing Pu zong, Sing Lai la. Ka taneu pen, ka taneu pen, ya, sang, a nu sang sang. Ina, a dangte zong pai nuam mahmah dih, ya, ya, ma. Ka ciang ka u Hek. Pau, pau, ko yau ma ya. Ina, tua, amah nu le a pa teng pai thei lo maw. Amah, tua, om ina, a pa pen. Ka ciang ina, hih taka om teng maw, meise teng ina, ya thaw. Na dik ko lom thon. Nai kuan pi te. A niam tui la na mai kei ni. Tuai man niang kang pan. A lam na pa lo kei na. A dangte an pai thei lo, an pai thei lo. Gen nawn lo. Tua banah, ya, lawmnu i sanggamte a nau maw. Tua na pia a pu i tun. A nu no. Ina, ya. A nu no. Wala ma. Ka ciang ina, a dang, na phung tawh kisai na ci le. Hih tak ka sanggam teng lo thei zaw mai mate, hih khawng a om ten mate. Ina, ken zong a min uh lot nga lian tai. Ka beh teng ding sin wal. Beh mun hoih pi khat a nei nei ve le. Tua ciang ina, hia, lawmnu i nu le pa maw. Ka, a masa pu. Hia, ka gin maw. Ka no zong maw. Ka ciang a, ka tunu, ko ya, ko ya le. Ama, ko mu lo, i mai a ding pe den ten an lo. Ina. Ka ciang a, ku san pen. Ko Bambo bek kipawlna ngaihte, Paul Bambo ngaihte kipawlna. Hong diksak ve. Ding lo kha le ci. Dete sa ve pi ding lai. Ciang dai ding uh. Pau Pu Salenda mahmah bang. Ngaihte kipawlna a duai ni mu. Thute ni maw. Tua hi na hiah. Ama a panpih a lawm nu zong. Tuai Man Liang maw. Tuai Man Liang. Tuai Man Liang. Tuai Man Liang hi ngei. Ka papi, okay, papi hi tak a. Amah zong sabat tang mah hi. Ka thu mang nuam lo deuh bek hi. Amah bel sabat hi lo man mah hi. Tampi tak tua bawl i om maw, a tua mahmah hi. Tua ka behte tua a tam tua piang, Seven Day dan. A taktak ahi lo. A Seven Day pi le hin a Adventist. Lungna hong ei. Mate, ya, zong bet nen hi taka Sia Pau thei nu te mate, zi pastor. Mate wa Sia Mu. Mate wa taka u da no lam bu mo. Da. Ka thei thei te mang mei se ding. Ka theih lo te mah so ya. Kon zau pan mah ya. Mung maw. Kon zau pan kua om lai ya. Ya, ya, ya. Pai ten. Hang a mo a khau zo hi ci tua lungdam. Khai le guai, innte pana it le ngaih theih dinga kilawm teng maitang lahkhiatna hong nei khit tak ciangin, khat le khat kimaingapin nuikhawm lianliangin ciamnuih bawlin a kikhawl leng nuam mahmah dingin a pin, i thu khat khinkhin zo nai lo i manin a i thu thukuangah, i pupa ngeina i thukuangah i thute zong kik hi in. Tua i thute i man khit cianga pen kua pastor, kua reverend te om nawn lo a, i vek a unau a kiciamnuih ziahziah ding, kikhawlkhawm ziahziah dingin a, khualam ciah dingte bang pen ciahsak thei lo liang a mate, nuihpihpih lampihpih mai ding cih khawng a ut hi ung ei. A yang no bel na ut kei mawk ua le bel hoi ngel in cin. Ahi zongin a, tuni kote tanu note a hong suah theih nadingin ka bawng ka sung buah ngeina om mah bangin, pu le pa ngeina, ei, Kamhau mite sung panin a pu le pa ngeina tatzia tampi tak kinei a, tua tatzia tampi takte sung panin a, hia inntek sunga ka zat uh pen, Tedim Tuangdung pau ci mawk ni in a, Tualsuak pau in i gen tak ciangin a, Tonzang tat hong kici phadeuh te hi phadeuh ka hih manun a, thukong honna, mopi nadingin a thukong honna in a, a dangka in den in a nong pulakna om mah bangin, hih a dangka i kipulak tak ciangin den a, a kuanlam tamsipa i gensa mah bangin tengtak kineihna peuh hong bang dektak mawk in ci-in a, a thum ngaungau mah bangin, i khut tunga i tawite le i thukuanga i lui i gatangte en le hang ciamnuihna peuh tawh hong kibangin tengtak kineihna tawh kibang hi. Ahi zongin angtanna le lungdamna khat in i neih leuleu ding thu khat a tangthu a gengen hi hang. Halleluiah. Zomite in tangthu nei hi hang cihna hi pen. Bang hiam cih leh ngeina nei lo mi tampi tak om a, leitung bup ah ngeina mi cih kiciaptehnate lakah, minam cih ciaptehnate lakah nambat khat a kan masak pen ngeina nei maw nei lo ci hi. Tua ahih manin ah ei pen Zomi ci-in ah letmah thawng a khutpi lam a, khut lam a Zomi hing i cih ngam pheupheu na pen a dang hi loin i hi teng hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ngeina nei taktak thei hiam? Tulaitakin i khut tungah i tawi hih dangka in khuahun zui in ah bangmah man lo hi mah ta se leh, i pu le pate amau hun lai-a mokhak ziate le kalsuan ziate tangthu i sut masak lo a, hihte tungah kitu thei lo hi. Tua ahih manin ah i pu le pate in tanu nei-in sanggam numei nei a, a it a ngai khatpeuh a om uh tak ciang ahi zongin, amaute in zong mite tanu ngai-in, mite sanggam numei ngai-in, itna ngaihna tawh innkuan lam nuamin a om tak ciang ahi zongin, ngeina ci-in ah inn sung kalsuan zia, beh sung kalsuan zia, phung sung kalsuan zia, a nam le a gui ciatin ah kinei to deuhdeuh hi. Tua a nam le gui ciatin a kalsuan deuhdeuhna, a kalsuan deuhdeuhnate uh pen tanglai panin ah a kalsuanna pen tuni-in nang le kei khang tak ciang tangthu hong suakin ngeina kip ci-in ah, Zo ngeina ci-in ah, min bang pasung ciat ah angtang tak le lungdam tak a i zat ciat kalsuanpih i ngeinate hi. Tua bangin ah itna ngaihna tawh nungak khat le tangval khat itna ngaihna hong om thei a, innkuan lamnopna hong nei uh tak ciangin kalsuan masakna ci-in zawlhelna ci-in ah kammal na na pulak uh a, tua pen zuthawl ci-in ah pu le pate in, aw bangbang hi ta leh ka tapa un, ka naupa un, ka sanggampa un, na tanu uh, na sanggamnu uh, na tunu uh itin ngaihin nei thei ven, innkuan vaihawm khawm nuam ve un, bangci lem i sa hiam, pha i sa hiam, i awi mah hiam, ci-in ah vaikup khupna na na nei uh a, itna ngaihna pulak khiatna na na nei uh a, tua pen i den a kong gensa mah bangin ah zawllenna, zawlthu kikupna hi-in zuthawl ci-in ah, bangci ding a maw, zubel, beltung neu khat tawh na na hawh uh in tua tawh amau a dihkah kohko ci-in ah inn sung vaihawm zaw deuh. Inntek lam panin ah nih le thum, a kuan lam panin zong nih le thum vaihawm zaw deuh teng kimukhawm in ah tua a zu lei-in, ki-angkhak in ah tua zute dawnkhawmte khawm in ah tua a ki-it, itna ngaihna a nei nungak tangvalte i thu pumkhat a suah theihna hun zawlhelna kinei hi. Tua zawlhelna hong kinei a kithukim khit uh tak ciangin ah a ni ding, bang ni bang kha, bang hun bang ciangin kilei-in, bang hun bang ciangin man le mual kiseh thei ding hi a ci-in ah vahkam kivaikhak in, inn sung tatzia hekziate khatangte kivaikhak in ah tua pen khangluite in, ka bilvua ka bah ding un kam khat beek, ngeina khat beek hong pulak thei leu cin put sing uh a ka pute cin a na nget ngeungauna uh pen tua hi. Tua tawh inn sung kikalsuan kik, mo lam, mopa lamte in ah kikalsuan kik leuleu in ah itna ngaihna tawh numei lamah bangkua sungah kihawh hi. Tua lai-in amau i pu le pate in Cimnuai geltui hun lai in ah na kiciamteh a, Cimnuai geltui hun lai i cihte pen a kumin tuat ni ci leng, tulai mipilte tuatna le etkikna tawh AD 400, AD kum 1400 kim hi ding hi ci-in ah a kikhat man hi. Tua ahih manin ah AD kum 1400 kim panin ah i ngeina hih mo thugenna, kidotna, kipina, kileina i cihte pen i pu le pate in Zotung ngeina in ah, i ngeina, tualsuak ngeina in ah a na kalsuan kik uh. Ahi zongin tua lai-in amau kalsuan laitakin sum le pai om nai lo ahih manin ah na khempeuh pen nuntakna nei khat tungah na na ciangtan uh a, tua nuntakna nei khat tungah ciangtannate lakah thu kikupna le man le mual kipiak nadingin thu vaihawmna adingin ah, vok na na ciangtan uh in ah, vok gual ci-in ah, vok gual li tak ciangin gawhphat tuk li khat, tuk thum man tuk li khat na na kah ahih manin, na na cingto ahih manin tua go in sisan luanna ngiat tawh thu na pan uh a, sagiltahna ngiat tawh thu na pan uh a, tua sa pen mawk nek lo in ah a kuan lamte adingin ah a tanu tawh a kuan khiatpih ding sa tungah a ngeina omsa. Inntek lam a cian laite in ah panmun in ah hih bangin ah i tanu hangin ci hawm ding cih a omsa, tua in ah na na kilem in. Tua pen i pu le pate lai-in ah vok no tawh, vok tawh na na vaihawm tawntung uh ahih manin ah hih thu kong honna i cih thu le la adingin ah a kigolum, thu le la adingin thupatna kigolum lian gan pen vok pen tuk thum panin ah tuk li bang a pha thei vok khat hi a, tua pen tunsa ahi zongin, thu kong honna ahi zongin ah na na kigo in ah a kikalsuansak hi. Tua kikalsuansakna a lemtan ni tak ciangin ah a kuan lamten zong thu le thu kithuk, sa le sa kithuk, zu le zu kithuk na ci uh in ah tua a kiphuasa pen mah adingin ah sum tang dangka na na hi. Tua lai-in ah amaute hun lai-in sum tang a om ma-in ah gan hih vok gual in ah na na kipia uh ahih manin vok gual li tak ciangin ah a gawh khat tuk thum tung siah khat hong pha hi ci-in na ciamteh uh a. Tua pen 1800 le cih kim, 1850 kim tak ciangin Mangkang khualzinte le Mangkang gamvai hawmte in ah i gam hong nawk kha ahih manin ah tua i gam hong nawk khakna panin 1800 khit ciangin ah eite gam ah zong dingga a kici sumtang, ngun tawh a kibawl sumtang setset pen i gam ah hong tung hi. Tuate tawh sumtang khat tak ciangin ah vokno gual khat, vokno gual i cih pen bang hiam cih leh a pi nawi panin ah a khentak khit, koikoi ah i koih zong a si nawn lo ding, amah le amah a nungta to thei ding vok khat pen vok gual khat ci-a kikoih hi. Tua pen vokno gual khat tak ciangin ah sum numai dangka in ah pek khat, tang khat tawh a kikhek lianlian hi. Tua lumai li man, vokno gual li man i cih pen tuni a ka khut tungah i tawi, ka tawi hih sum pen hi. Tua ahih manin ah a sumtang lian in ah dangka san pek li bek tawi hi napi in, a thu i tawi pen bang hiam cih leh vokno gual li, vokno gual li man a tawi hi nga. Tulai kal ah pauzi khuahun in ah a khek lian ding le a pulak ding in kituat leuleu lehang bangzah dongin i thute manpha a, i ngeinate bangzah dongin thupi hiam cih i muhkhiat ding ka deihna in ah tulai kal ah pauzi tamua om hi cia sumkhekna zong tel mahmah ding hi cia sumkhekna tawh tuat ding hi lehang vokno khat pen tulaitakin a khenphat a dawng hoih khat pen 30,000 man hi. Vokno khat 30,000 man ahih manin 30,000 hih dal khat ka tawi pen in tulaitak vokno gual khat tawh a kikim ahih manin ah 30,000 tawh a kikim in ngaihsun leng a kikhial lo hi. Tua ahih manin ah hih dangka san, dangka a pek in ah pek li bek ka tawi hang, itna sung le i pupa ngeina sunga thukuang sungah i lui tak ciangin ah tulai sumtang in ah i kipiak teng khat le 20,000 tawh a kikim hi. Teng khat le 20,000 a thupatna hong kilui sangin i ngeina a hih dangka san tang li hong kilui, pek li hong kilui pen ngeina bulkip zaw ahih manin ei a angtang zaw hi hang mate. A teng khat le lang i cih khong bel pai phei in pam ah khetuah pha sui leng zong a piang thei thu hi. Ahi zongin hihte pen khual li hi napi in khetuah pha zavei i sui hang a piang thei lo, tanu i neih kei le a piang thei lo. Tanu 10 bang i neih a min hong ngaihsak kei le zong a piang thei lo. Hi lai in ah a it a ngai ding mah zong a kisam hi zel in khanggui kizopna hi mawk ahih ciangin ah a manpha mahmah hi. Tua ahih manin tuni in a kuan lamten a manpha mahmah gual li hong lui na hih manun khetuah pha sui sangin zong hampha kisa zaw ung. Kote tanu melmawl khat peuh it a ngai a zi ding ta ding hong tum na hih manun lungdam mahmah ung, angtang mahmah ung. Nong ken zu khempeuh a limin hong sansak ung. Nong ken sa khempeuh a al a limin ah hong neksak ding hi ung. Na thu khempeuh na lunggulhna uh le i lunggulhna om mah bangin kikum khawm ni cih thukimna in hih thaman gual li nong lui uh pen lungkim takin inntek lam panin ah hong sang hi ung. Aw mong vang tuam hia? Ai le. Gatang nihna sungah bangkua thalloh sum ci-in ah bangkua sum, sanggam sum. Hih bangkua sum pen a den a thupatna tua zah kilui a thu kong omna a bang dia hih bangkua sum pen a tua zah thuapin kilui kik ahi tam ci-in ah ngaihsut huai thu tampi tak om a, buaihuai thu zong a bang dektak thu tak hi. Ahi zongin hih bangkua sum i cih leuleu in thu khat na na nei leuleu in hih bangkua sum thalloh sum i cih pen in inntek in tanu nei. Ahi hang i tanu pen min zong hong itsak hong ngaihsak tenpih khak zawh ni tapa nei zo mahmah lo. I huan ah gadek ke ngei lo. I khawisa lawhcing ngei lo. I sum le pai lawhcing ngei mahmah lo i hih manin i tanu pen khak zawh a om thei ngei lo. Tu nei kei ta, ta nei kei ta, kha zo nai mahmah lo. I tute in zong, i makte in zong sial bang hong khum kei ta, kha zo nai tuan lo. Tua tak ciang kilawm kisa lo lua mahmah ahih manin bangkuapi pan bangbang hi leh ci-in inntek pan bangkuapi pa kiangah, aw sanggam aw, ko inntek a ding zo lo hi mawk ka hih manun nang hong ding inla i tanu hong khai in ci-in ah unaupa ta panmun a thupitna tua hi. Unau ki-itna a thupitna tua hi. Pata ki-itna a thupitna zong tua hi. U zawng nau in huh, nau zawng u in huh cih kammal i neih pen i gatangte tawh zong a kizom. Tua ahih manin ah inntek tatzawhna sonzawhna a neih kei khak zenzen ah ahih leh a thal lohpite uh, a sanggamte uh ta in mokha in ah gamta ahih manin ah tua mokha gamtatnate adingin ah ci-in amaute in poktuk li ahi zongin tuk nga khat ahi zongin ah a kikeng a a kigo pen a kuan lamte in ah lungdamna tawh den a i gensa mah bangin sa le sa kithukin zu le zu kithuk kik ahih manin tua thuk kikna in ah dangka pek guk na na lun hi. Inntek tak hi kei en la sanggamte tak ahih khak a leh hih vai kigen lo, hih vai kigen lo. Tuni pen thu kong honna tawh inntek a pen inntek ta ahih manin thu kong honna tawh i thu khempeuh a man hi a, sanggam bang kua tat kul loin ya, na mo uh ci ni in ah ko na sungte uh a nu le pa dam lai-in u le nau tawh kop khawm a, amau i hatna tawh a tanu lungkim in kha zo ahih manin bangkua tawh kisai in ah bangkua sum, thal loh sum, gual guk, a gual, a sum in gen kei ning in gual maw, vok gual tawh kikim hi ahi te. Tua ahih manin gual guk nong lui uh pen bangkuate gamtat kul lo, bangmah vaihawm kul lo zah dingin nu le pa hanciam khin ahih manin hih zong i tu i makte kiangah van gikin guan kei ni ci-in ah, hih tawh kisai in gual guk pen bangbang hi ta leh hong kuan lam tute makte tungah van gikin hong guan lo hi ung ci-in ah hong khim kik hi ung. Zangdawh, zangdawh kisai in ah mi tampi takte in zangdawh cih pen a kammal le a thu tawh kizui in ah a mun le a mual tawh kammal a tuam ahi zong, khiatna a tuam ahi zong, kalsuanpih zia a tuam ahi zongin nei hi. Ahi zongin ko bangkua sung panin ah zangdawh cih thu tawh kisai in ka kalsuanpih uh pen tulpi sum ci-in ah tulpi khuai tan in a nei hi uh. Beh khat i hih tak ciangin phung khat, beh khat i hih tak ciangin ah tulpi khat ta. Beh zangzah, bangzah suan, bangzah suan, bangzah i pha zongin tulpi khat bek a kizang. Tua ahih manin ah tua tulpi pa i zuk hih loin, tua tulpi pa i sasut a tong ding bang hi leng sialsut loin kitong thei lo. Tua tulpi pa i thupiakna, zukhihna le thupiakna, thungetsakna ci ne phuisakna loin ah vai kihawm thei lo. Tua ahih manin ah tua adingin cin innsung mo gatang ah zong mo i khahkhiat ding tak ciang sa gawh kul a, zu lup kul a, an vaihawm kul ahih manin tua khempeuh tulpi pa i nasep, siampu pa i nasep ahih manin ah tua khempeuh adingin gual khat a kipia hi. Tua gual khat kipiate lak panin ah tuni-in eite pen tangtawng lai-a phuisamnate le vaihawmnate tawh vai a hawm hi nawn lo hang a, i biak Pasian itna sungah vai a hawmte, i tulpipa Jesu sim loh tulpi dang zong a nei nawn lote i hih manin, Jesu in eite adingin Pa kiangah thumna hong neihsak, Pasian Tapa in eite adingin ah palai hong sepsakna pen i tulpi lian pen hi cih pomna tawh biakna sung a lut vive hi hang. Tua ahih manin ah beh sung tulpite ah van gik guat ding bangmah om nawn kei. Nidang bangin ah beh sung tulpite bangin ah van gik a kiguan in kipia tangtang ding hi lehang, hih inntekte pen tulpi sum, ka tulpi sum khempeuh, ka tulpi gual, vok gual khempeuh a ngah ding bangkuate hi. Pu Hang Luah Suan le Khak sung panin amau tulpi bawng hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ka tulpi pau zong pastor pi, Pasian sathau nilhpi siampi hong hi-in, van gik peuhmah ah hihte ah bangmah van gik guan nawn kei ni. I neih Jesu pen i tulpi manpha pen suaksak ni ci ahih manin ah tulpi sum dinga nong piak zangdawh uh zong, tute makte lamah hong khin kik ding hi ung, van gik in suan kei nung. Puman, puman i cih pen, hih puman i cih pen pawlkhat in ah mo gatang sungah hong tun a puman le mundang a pu i cih i pu pen a nambat hong kibang lo hi. Inn sung panmun a pu pen i pa pu pen pu in kilen a, ahi zongin mo gatang letna sungah pu pen a kikhakhe nu i pu hi. A kikhakhe nu i mawng tun nang tua panin ah hong kitatkhiatna hi. Tua ahih manin ah tuni-in hiah sianu, innteknu sianu i sanggampa i nek ding hi. Sannu puno i nek ding hi a. Ahi zongin ah aman ka tunu peuhmah sum le pai le van gik lampang in ah bangmah guan lo ding hi. Ka itna, ka nek ngaihna le ka thu ka piakna tawh mi phung mi lai-ah hun pha in va tang hen. Mi zi mi ta in va om hen, sumnu sumpa va lam hen, mi nu mi pa in va pang hen, thupha tawh ken khakhia ing. Ama tung peuhmah ah i khanglui ngeina tawh ahi zongin, khangthak ngeina tawh ahi zongin bangmah van gik guan lo ding hi ci-in ah a pianna den ah hong kimeihset Pu Mang Khalkha pan ah hong pai. Hiah a tunu khakhia ding mah ngiat ah hong pai teuteu hi a, van gik i tute tungah, ka tunu tung le i tute hong kuan lamte tungah bangmah guan lo ding hi ci ahih manin Pu Man tawh kizui in ah gual nih hong lui uh pen tuni-in tute tungah lungkim takin ah hong khin kik hi ung, hong pia kik hi ung. A zom in ah Min Man. A bang dia hih Min Man cih khawng ka tangah om den don a, bang hang ahi tam ci-in ah a lungbuaihuai mahmah thu hi. Bang hiam cih leh ei khanglui mi, ei Zomite in ah min i neih tak ciangin ah mihing min, nu sung pan mi khat hong piankhiat nak leh a khuahun tawh kizui a, ni tang ahih ciangin ah bangbang hi ta leh i tapa min pen Mister Sunshine ci ni cih khawng a ci lo kei ve en. Mihing khat ahih nak leh amah tawh kizui a panmun min phuak ding a omsa. Pasal hong pian a leh a papa in takpah lian a, numei hong pian a leh a nu, nu in a, a pa nu in a tak, inntekpi in takpah a. Pasal nihna hong piang pen in ah a pu tak kik leuleu a, a pu, a nu pa tak in. Numei nihna hong piang kik leuleu pen in ah a nu nu hong tak kik a. Tua khit tak ciang haitawite a, bangkawte a, ni, nipi, nilai, nizom, papi, palai, pazom ci-in ah a nei diudeu min phuak ding pen. Kei ka khualzin tawh kituak, na nau nei tawh kituak ahih ciang na nau min uh kei hong phuaksak dih vo ci-a ei a kimawk nget thei, a kimawk lak thei te hi lo. Min i cih pen a tang ding om. Tua a tang ding i om mah bangin a tangten zong a deih penpen uh a phuak pah ngeu hi. A tangten a deih penpen a phuak pah ngeu uh tawh kizui-in amau pianzia tawh ahi zongin, Pasian tungah lungdamna ahi zongin ah ko in ah tua tanu adingin, tua tapa adingin ah min phuak hi. Tua min phuah tak ciang min sian mah kici ngeu in ah, min phuahna in ah, vok a go zoten zong go, bawng a go zoten zong go in ah, a tawm penpen in ah, luang nih luang thum peuhmah tawh nau min kiphuak in nau min kisian hi. Tua ahih manin ah min pen kithupi bawlin min neite, min patna min, min neite, min bulte tungah min adingin ah mo gatang lakah, numei gatang lakah a kihel hi. Tua ahih manin ah hih gatangte sung panin ah tuni-in Sannu ka tanu a u pen hi a, hiah inn sung panin ah ka nu a tap hi, inntekpi a tap hi. Ahi zongin ah bangbang hi ta leh a pi om mah leh zong, aw ka tanu thupha pia ing ei, lungkim maitai takin phung va tang hen aw ci mahmah ding ahih manin i tute kiangah zong bangbang hi leh min man tawh kizui in ah bangmah i gatang hong zahtak piakpihna, i gatang thupi hong kalsuanpihna lungdam mahmah hang. Ahi zongin ah min man tawh kizui in ah van gik guan kei ni ci-in ah inntek ka nu, ka ute uh le behte teng kikum ka hih man un ah min man zong van gik guan lo dingin hong khin kik ding hi ung. Nu Man. Nu Man cih kammal pen ngaih mahmah a, thupi mahmah hi. Nu i cih om kei leh ta kipiang lo, tanu tapa kipiang lo ahih manin nu i manphatna hi. Tuni-in Sannu tawh kizui-in Nu Man, nu in angtang takin a tanu vang tawh a la thei ding om ahih manin zong angtang ung. Nu Man pen koikoi sak leh khangah a kipiakna ah angkhen in a kipia zongin, Nu Man in a kipia zongin ah, hih pen inn sungah nu vang tawh a tham tawntung hi, a kikem tawntung hi. Tua ahih manin ah, bangbang hi ta leh mo vel, man vel kici in ah, a kivel ci ni in ah, gitloh manin i pate i pute hun lai-in thu a gen uh tak ciang gitlohna tawh na kipang uh a, sa a at uh tak ciang gitlohna tawh na kipang uh a, khelh nang le mawh nang na kizong uh hi. Ahi zongin tu hun tak ciangin ah khelh nang le mawhna kizonsak nawn loin, a gen khial khat om a leh, aw, a gen nopna tua lampang ahi ve ci-in positive side a hoih lampang in khiatsak a, kingaihsak a. Bang tawh kibangsa ka hiam cih leh tulai khuahun i hampat dan le i met dan. Sam met khial nangawn le zong tua sam met khial pen a khet paw hi ziau le lai. Khet a lai hi ziau. Thupi mahmah hi le tua mah banga i gen khial om a le zong a gen nopna tua hi ci a hoih lama ci lum tawh kibangsak mengmeng in a khantohna lam panin zong a hoih Zomite khanna khat hi. Ahi zongin tuni in a mo man pen vel lo, nu man i cih pen vel lo, ong pha man vel ding. Hanga angtang tak ang vel ding hi ung. Tua kong velna uh ah a sia a om kha tam, ong simmawhna uh ai tam, ong tua ci ai tam cih lampang hi peuhmah loin, ka tanu vang un a nun hi ngah zen hi vaw guai aw, ong etpih un ci angtang taka vel nuam hi ung. Halleluiah. Amen. Ai le, hehpihna tawh tanute lam panin a tangzang nih in ong zal deda unla, en ngeingai dih ngei uh ai. A mipi mai-ah i angtanna hi a guai khat vei. Pong neh tak vua pia ba ci dan in pia hi nei. Mong le mong pan in la. Na khoi ei cia pi ni. A deih te hi. Ka et theih te hi. A leite zong siam ei. Ka lai sa lei cing mahmah ei guai. Thupi ei. Sianu siapa lungtang silsak ko nga. Lungtang sia gen nai ke yu. A lawp luau ye hi ka lawpa. Ni tu meng meng le. Ka le no lam pan in a, no lam pang pan khat in. I pen nu tungah, ka te sianu tungah piak sak un la video matan. Ka mong kei gong non da ba i ci beu pau in pia mo. A lom deng pau se sen ding na pia. Pai thei di bo matan pen di ne nuam mahmah ngei. Mok piak lo ding. Mang sak di lai le ya. Luang te tu lai. Ua dam mahmah hi dah. Sialpa ne lungdam mahmah. Sianu zan kha mah ni. Muan tua ina, mangngilh bel. Inn sung nuam mahmah no. Ai le, nuam mahmah hang. Kote tanu vang ina, a nu na pahtawina uh, a nu tungah lungdamna kohna uh, a pa tungah lungdamna kohna te uh lianpi tak le ette tak cing tak, lei cing tak khat tawh ka bangkua sung ong puah ong zun, thupha ong piang kalsuanpih na hih manun lungdam mahmah ung cih numan angkhen cina a bangbang min i lo khia zong ina nu nuntakna tawh angtang ka dong sang hi ung cih gen nuam ung. Manpi khangluite na man thupi na na sa mahmah in, mo man pia ding, man le mual gen ding mah ci-in, mo man gen ni, mo man piak ni mah cina numeite thupitna mah inn sungah a kilatsakna hi. Pasalte ina ko pasal thupi mahmah ung ka kici uh hang, pasalte dak khawngin ka tuang khawn kei uh hang, inn sung peuhmah angtanna khat vei zong ka tang kikai ngei lo hi. Kote pawl ka tang kikai thei pen bel bangbang hi ta le ci-in, vok pen a zang man kila ina, a pasal cidam takte pen a zang man kiliau ai ve. Ka kipasal sak mahmah a hoih lam kai thei mahmah. Inn sungah phatna lam pang kai thei mahmah lo hi na. Numeite a pen teng mah pasal ten ka kisak thei thei lo hi zong. Tua ahih manin bangbang le numeite om lo a na piang thei lo hi cih pen tua hi. Thupi mahmah hi uh teh. Pasal man gen.